Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tshwj xeeb yog cov nyiam ua ka tuam 3D animation thiab cov muaj lub hom phiaj yuav mus kawm ua ka tuam 3D animation. Yog li ntawd hnub no kuv kuj zoo siab thiab rov qab los ntsib peb nyob rau saum kuv tshooj YouTube no. Tshwj xeeb tshaj plaws hnub no yog uas kuj muaj ib qho uas no lawv hais tias kev kawm me ntsis coj los qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws hais txog ntawm tus neeg nyiam ua ka tuam 3D na. Hnub no kuv coj los qhia rau peb no ces yuav los qhia txog vib thi kas mus backup yus cov resource pack los cov content cia na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces muaj coob coob leej kuj nkag siab lawm thiab, tiam sis tshuav qee leej cov tub kawm tshiab los yog cov kwv cov npawg lawv kawm tshiab ces lawv tsis tshua nkag siab txog vib thi mus backup yus cov resource pack los yog cov content ntawd coj mus cia kom lwm zaus koj nqis koj lub iClone tshiab los yog koj ntxuav koj lub Windows tshiab tas ces koj yuav los install koj lub cov program iClone los sis 4 no ne, koj yuav muab koj cov content thiab cov resource pack ntawd coj mus ua li cas thiaj nrawm thiab thiaj tau cov twj taig los cov khoom siv qub dua ntawd rov qab los no na. Tsoom phooj ywg sawv daws, ces hnub no kuv coj peb coj mus kawm qhov ntawd. Qhov thib ib ntawd ces uas yog nyob ntawm tab no tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no mas pos kas tib los mas nws yeej muaj los na. Qhov no qhov thib ob no ces yog qhov custom no, ces qhov custom no ces yog qhov yus tsim. Tseem hais tias yog tus neeg los yog plaub hau los yog ris tsho los yog accessory los yog motion los yog cov prop no yog cov yam yus tsim mus rau na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces yus muab cov no backup cia li cas no piv txwv hais tias thaum koj ua nqis koj lub program ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv mam coj peb mus saib nyob rau tom koj lub no xoo xim tod nws yuav muaj ob lub no folder zoo no yom, ob lub folder nws nyob rau tias xoo xim users public, public ces documents ces resolution ces koj mus pom ob lub folder no rau hauv. Lub no ces yog nrog lub program muab los na, koj install tas ces nws muaj cov content rau koj pab mam li 14 gig los 15 gig ntawd no tsoom phooj ywg sawv daws. Ces pab no ces lub tom no ces lub koj tsim no, koj tsim los ces muaj dab tsi ces nyob hauv no tib yam nkaus. Ces ob lub no ces yog ob lub tam sim no nws tab tom load los rau ob qho no na tsoom phooj ywg. No na, nws load los no ces nws yeej mus rub lub tom no los no, nws yeej mus rub lub uas hais tias lub no los. Lub no no ces yog lub folder no no ces yog lub uas nws rub los yog lub sab tom no. Ho lub custom no ces yog lub no, nws rub los ces yog lub saum no na. Ces lub saum no ces nws tsim cov folder rau yus kom lub program ntawd, lub iClone ntawd, lub CC4 nws am tau hais tias cov plaub hau mas nyob lub no, cov khaub ncaws mas nyob muab cia rau no, khaub ncaws cia lub no, plaub hau cia rau lub no no na. Ces thaum koj pawj tom no ces nws thiaj am tau tias koj cov khaub ncaws nyob lub twg, cov khaub ncaws nyob lub no no na, yog puas yog? Khaub ncaws nyob lub no. Ces koj mus saib hais tias khaub ncaws nyob rau qhov no ne, nws khaub ncaws nws twb muaj cov coat, muaj cov full body, nws muaj cov glove, others, pants, shirts, shoes, skirts, underwear, cov no. Cov no yog cov nws show los rau qhov no ne, nws muaj qhov tias underwear, shirt, pants, skirt ne, coat, full body, mus rau qhov shoes, glove ne, thiab others no yom, puas yog tsoom phooj ywg sawv daws? Ces muaj cov no folder no rau qhov no no na. Ces qhov no ces koj yuav muab backup cia li cas, vim rau qhov tias thaum koj tsim koj xaab koj lub no, koj nqis koj lub project los yog koj lub program los yog lub CC los yog lub iClone no tas na, es nws twb muaj cov no los nyob rau hauv no lawm na. Piv txwv kuv muaj cov khaub ncaws tag nrho nyob rau kuv tom kuv tsim no, nyob qhov full body no yom, yog tag nrho yog npaum no cev lawm na, yog tag nrho yog 89 cev no na. Es kuv yuav muab khaws cia li cas es lwm zaus kuv nqis kuv lub iClone los lub CC kuv thiaj yuav mus rov qab mus backup tsuag tsuag los rau xwb es thiaj tau no na. Ces qhov ntawd ces nyob rau qhov no piv txwv tias koj lub custom no ces koj mus rau qhov full body no koj yuav pom koj cov khaub ncaws nyob no puas yog? Cov khaub ncaws no ces yog cov show los rau qhov no tib yam nkaus, show li ib los ob los peb los plaub los tsib no, plaub hau los kuj tib yam, accessory kuj yam nkaus, motion los kuj ib yam, prop los kuj ib yam. Prop piv txwv tias kuv muaj cov no ne, cov prop nyob rau vaj tsev wooden house yom, tsev ne, kuv cov tsev no ne, cov tsev no mus rau tom qhov custom, mus rau tom qhov custom no tua, mus rau custom ne, ces mus rau qhov prop, prop nyob no, kuv mus rau qhov tias wooden house nyob no ne, kuv cov tsev nyob no, Puas yog tsoom phooj ywg sawv daws es kuv yuav muab cia li cas no na? Ces qhov no ces yog ib vib thim uas ngaij tshaj plaws tsoom phooj ywg sawv daws, phwam rau qhov tias tus tsis tau kawm los yog tus tsis tau paub na. Qhov no ces koj nkag los rau tom koj xoo xis, mus rau user public document raws ib yam qhov no na. Yog koj nqis rau tom xoo xis ces nws nyob tom no, ces koj phab nyam copy ob lub no, ob lub no copy kom tag nrho na, phwam tias koj coj mus cia rau hauv koj lub xoo dis hauv no na. Es thaum twg koj rov qab nqis koj lub iClone tshiab los xis xis tshiab koj thiaj copy rov qab los xwb no na. Ces koj mus txog qhov no ces koj nkag rau qhov no, ces mus rau tom xoo dis koj muab cia qhov twg ib yam los yeej tau. Piv txwv kuv li qhov no kuv twb muaj lub backup no ne, puas yog? Ne ces koj kuj xeeb lub folder no rau na, ces koj sau tias iClone no, piv txwv, and yog CC plaub lub uas lub uas nim no thov txim no, muaj ntsis muaj mob thiab ces thov txim ntau. Nim no backup no yom, tsoom phooj ywg sau backup rau, backup no yom, ces koj rau hnub vas thij rau, piv txwv hnub no vas thij 17, cab rau 06, 2024, piv txwv li no. Ces thaum koj copy ntawd los tas ces koj coj los cia rau hauv no, tsoom phooj ywg. Koj coj los cia no tos kom nws khiav kom tag nrho tom no na. Qhov no kuv piv txwv rau nej ces kuv muab stop no, kuv muab tua lawm. Ces lub no kuv kuj muab lwv pov tseg thiab, qhov no qhov kuv ua piv txwv rau nej xwb na. Ces lub folder no kuv muab lwv pov tseg thiab, qhov no kuv qhia rau nej xwb, yog nej tsis muaj, kuv twb muaj nyob hauv no lawm ne, kuv twb muab update rau hauv no lawm. Tag nrho kuv cov custom thiab tom qhov template muab los ces yog 51 gig na. Ces piv txwv hais tias thaum koj nqis koj lub iClone lauj, lub uas nim no no tshiab lauj no na, piv txwv koj rov qab nqis tshiab no ces koj pawj los ces tsis muaj lub source pack ces nws nqis tsis tau, koj pawj los ces nws tsis tau. Ces thaum ntawd ces koj yuav tau mus rov qab mus rau tom koj lub qhov koj backup no cia copy qhov no, ces back lawm tom koj lub xoo xis tom no mus rau qhov user, mus rau public document, ces mus rau qhov resolution, ces muab ob qho no rov qab coj los paste rau hauv no. Paste no ces cov content thiab cov ub cov no rov qab los nyob qhov no tag li zoo ib yam lub thaum koj muab backup cia kiag lawm no na. Ces koj rov qab mus qhib koj cov no, koj nqis kom tas program ces koj rov qab mus qhib koj cov vaj tse, cov mi cloud, mi ub mi no, thom custom los yeej los tag, ho tom lub no template los nws yeej los tag rau koj li. Tsis hais thaum make backup, cov make up no lauj no na yom, puas yog? Foundation cov no, mi ub mi no cov no koj nqis cov no tag ces cov no yeej los tag no rau yus na. Vib thi kas nws ces yog li no no tsoom phooj ywg sawv daws, ces thaum nej pheej nqis lub content nyuaj nyuaj no ces nej phab nyab nyam muab back cia, back cia ces thaum zoo li qhov kuv hais nej no, thaum koj toob kas ces koj copy rov qab los xwb, koj mi ub mi no nyob rau hauv koj lub custom no los nws nyob hauv no tag li, piv txwv khaub ncaws no los nws rov qab los nyob rau hauv khaub ncaws no rau yus, full body no nws nyob tag nrho rau no rau yus. Es vib thi backup koj lub resource pack khoom iClone 8 thiab CC 4 ces nws raws li qhov no. Leej twg tsis tau nkag siab los saib qhov clip no ua kev kawm thiab kev paub rau nej sawv daws, nej thiaj yuav tsis muaj txoj kev yuam kev hais txog ntawm kas uas nqis lub resource pack los backup lub resource pack ntawm lub iClone thiab lub CC 4 ntawd coj mus cia na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces leej twg nyiam cev khaub ncaws no ces comment tuaj tsoom phooj ywg sawv daws. Ces comment cov khaub ncaws no uas txua tom lub Marvelous Designer los rau tus neeg na. Leej twg xav paub hais tias uas vib thi txua khaub ncaws zoo li cas li cas no los kuj tuaj kawm tom chav kawm tod tus nqi tsis kim na, faib rau peb kawm uas tus nqi pheej yig xwb. Leej twg ho nyiam txua khaub ncaws lauj no los kuj tuaj kawm rau tod, leej twg nyiam ua 3D animation los kuj tuaj kawm, muaj chav kawm tos txais tsoom phooj ywg sawv daws na, tus nyiam kawm thiab tus xav kawm xwb na. Ho tsis ua no xav kawm tsis nyiam kawm los kuj tsis ua cas na, vim rau qhov tias kas kawm kas tus 3D animation no kuj yog kas uas lawv hais tias koj tsum tau teeb caws me ntsis na, thaum xub thawj na teeb caws me ntsis, koj tau xawj caws me ntsis thiab koj txhob tub nkeeg lawm koj thiaj ua tau. Ho koj tub nkeeg thiab nyuaj koj muab tso tseg ces koj kawm mus ces nws poob nyiaj dag thiab tsis tag li ntawd los nws xiam koj sij hawm xwb na. Leej twg xav kawm no los kuj phab nyab nyam mus xwb xam kom tau uas tus xwb fwb los yog tus phooj ywg los yog tus no a cas ntawd kom nws muaj pab xu pab kas rau koj thiab na. Thaj program los nws kuj muaj vib thim kev qhais rau koj ho thav uas ua animation los nws kuj uas muaj pab xu pab kas zoo na yom, ua nam 3D no 3D na, kuj muaj pab xu pab kas zoo no ces tus no thiaj yuav yog ib tug pwm xam rau koj zoo na. Tsis hais uas nej tuaj kawm ntawm kuv los nej kawm ntawm tus phooj ywg tus xib fwb twg los nej yuav tau mus xwm xam dab no na. Ho leej twg tuaj kawm ntawm kuv no los kuv nyiam li ua thib pwm xam rau nws hais txog dab program, hais txog dab ua animation, hais txog dab uas koj yuav mus txua ub txua no na. Ces qhov no ces yog ib qho kev kawm support ntawm kuv muab coj los qhia me ntsis rau peb. Leej twg nyiam kawm no ces kuj sau ntawv tuaj tus xov tooj nyob daim qab clip video no na. Sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua na. Muaj dab tsi tsis hais leej twg cov phooj ywg twg xav paub dab tsi los kuj sau ntawv tuaj no, tej yam kuv paub kuv mam qhia rau peb na. Sawv daws nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na.